ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯐꯤꯡ ꯉꯥꯎꯐꯤꯡ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤꯗꯅ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯉꯁꯥꯏꯕꯨ ꯇꯥꯏꯃꯨꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯣ ꯃꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯥꯁꯤꯒ ꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯜꯂꯨꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯉꯤꯁꯦ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕꯅꯦ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯃꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯎꯈꯠꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯖꯥꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯛꯆꯤꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯃꯨꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ इहान हाना उबा मिकुप अदुदा करीनो हाइफम खंगदबा चाइना अमा फाउकी पूर्णिमा हक्सांगम दे दुबु करी का हिदाक सा दवालीगे हिदाक सासिको सासे अनाब से बात बाबू कईदवेगे अना ngसाई खरा ngang साउरीरो साउरनोबा से हिदाक सासेबा चा थक्पा यारद्रो नंगी लाइए पुसी नोंग निनी खक्ते लेखोदना ना को ngabudo mo hawraani hoi ima ai to oge awat pa khara men badi de ima ado oi ima glucose ma ura na daga sa lo ro biscuit ka sana ba yar ma ai kan ta cha yo pare adu dinya oi isa puni ma ai ye ko lai se इमा खुमजन बिरगे भागतंग पोथारो को इमा खुमजिन बिगनु इमा मदुना आइबो अवाब करीमत पीदे इमा इमा आइबो पोथा हलिबा आइबो नुंगाय हलिबदी आई एक लाई असिननी ने इमा इमा की बुंगा इमा बोम तदी वहल्लनो कैदो बगे इमा Mana dia orang berarti, mana yang ini cara berarti, temen dapat hari. Macam kisah thang tu pilih kita potah rokok.
ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ 이만에 두간 학당 자르게 아두가 마망이 내니 꿈마다니 어디 좀 학당 상할게 나 시에 좀 팜게라 팜게 히베로 ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯒꯦꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯗꯣ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯣ 파래 파래 아들 이마 돌아게 학당 자르게고 ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ Sangpa yani ko. ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯆꯪꯉꯣ ꯐꯝꯃꯣ Yaida, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ sum lakpane. Ado, aigi portrait haido. ꯃꯈꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯐꯖꯕꯔ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯅꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ Yam tuna lorabina. Loraba sibo. ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ Yaida, sum hangbani. Ado, aina laibasi. ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ Kanadagi. ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯗ Ngasi phawbada. Pabung amadi tamona haiba. Induna talaki. Adubu, ngasidi. Aigisu, aningba pamba. Hongdok sadabagi laibanin. Isilasina. Hoy haibadi ngam. ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ Lalisira. ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ Mado, aidi yabang amlo. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ Karigino, punsibo adu handana kaliba. Tayo mo baso, ahing mamini. Isagi aning ba pa hongdok sabada. Kalisu kay din. ꯄꯣꯇ꯭ꯔꯦꯠꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯅꯤ Mado, ay napama pa kunat. ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ Hongdaba matiloli. Madumadi, ay na bayaro. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ Madutani, ay nangaysarak paso. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ Tayo mo ba ginama? Mahal na punamak. Katok ko sa ngamgani. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛꯅꯃꯛ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯈꯥꯝꯅꯒꯅꯤ Lay sa bapamba. ꯊꯋꯥꯏ Layap laban na. ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯇꯤꯟꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯗꯤ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯥꯁꯘꯥꯇꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ
ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤ 이사 나갑니다나. 밤대로 썰레기 하기로 이사보. 쌀레기 이마. 쩔어 쩔어. 이거와 이사보 홍대 이쁘게로. 마 ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯐꯤꯡ ꯇꯧꯏ ꯂꯋꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯒꯦꯔ ꯏꯃꯥ 타게. 이마 이심 넣으겠고. 시시시. 이마 이심 타게. 이마 너 그래. 말해. 카나옥새 카라카라 깡그래 글루코즈 기타 샘비오바 생겨. 이마 보세요. 야 이봉아, nangi maru kumaraga imong wala inhe. Kumara. Ay, la trong lo imong sira. La trong lo. Si. Pamo lo. 이봐 Pamo. 난기 루호모도 아이 파나까나 야오게나 칼람마니 아도 아이 야오고 남기들 난 샤오르노 가이동이 너무 아이 샤꺼우르 짝두고디 봐야 이사르기는 아이분이네. 해봐. 그나 숨려 베러보. 나 뽀째신 말을 비요. Na, 비로 말을. tayo lagi. Polis ka, glucose ka yawl ba? Kari gino asuk yang na purga la isibo. 얌 되다. Na sanga ta la ga ya du bo. Na ti isa ga imong ga bo. Kara ka ta yoruke. Ti imong gi yum da sa lu bra. 아, 사티마. 이마기 юм시주 강한 게 되나 아이 숨락 위는 이마. Didi, imane, zalo loge, zaga thaki dam ninga koko, ima zalo loge sa thako. 넌 다시 아니마. Karani ma. Ngako, zagi la sa momom thakta dike ni sa thako, ima zalo loge. 능 학상금도 누구나 한 이마는 루홍불 앞보다 하이는 뭐시야? 내가 사쿠부도 하이도 뭐시야? 바이 난기 루호모도 아이쇼 파나까나 sap게나 니 와이레이테 누미투다 아이기 꼭새 하이나이레이트나 마우크 난 야함나 정난 거니 아도 샤오르 아이리 바이 루홍무술 학대 사쿠무술 학대 아이 능 카나게나 인가이. 아도니 바로 아이나 하이지 아이야함나 라인거니 난 샤오르 노바 아도 바이. 아 마사요 angin masi. 호이 Purnima ki mamanabi susilado. Ako yung nalami. Ada susila na nang gimaramda ay mo wari lo inilirim. Susila ki wari itu taba dagi ay na nangin na pun haining ba, sauning ba, puna maglo na mangkre ba. Ato bay, masida
ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯅꯥꯔꯒ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯔꯇ꯭ꯔꯦꯠ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯂꯥꯏꯐ ꯋꯟꯗꯔꯐꯨꯜ ꯚꯦꯔꯤ ꯅꯥꯏꯁ ꯀꯥꯏ ꯊꯅꯝꯃꯦ ꯑꯣ ꯒꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯤꯠ ꯃꯈꯥ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯦ ꯁꯤꯠ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯚꯥꯏ ꯍꯟꯗꯛꯅꯦ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯑꯥꯔꯠ ꯑꯦꯛꯖꯤꯕꯤꯁꯟꯒꯤ ꯐꯣꯝ ꯊꯨꯡꯉꯔꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯁꯕꯃꯤꯠ ꯇꯧꯁꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯕ ꯚꯥꯏ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯚꯥꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯔꯇ꯭ꯔꯦꯠꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯣꯏꯜ ꯀꯂꯔꯒ ꯖꯤꯔꯣꯒꯤ ꯇꯨꯔꯤꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯚꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯚꯥꯏ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯜꯂꯒ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯄꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯃꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯀꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯂꯔꯁꯦ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯔꯨꯞ
ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯁꯝꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯁꯤ 이쿠치나 남라게고 마루 마루 난기 पूर्णिमागी सिबाल मयागी शब्रू असिना अमुक कहे न फजाले मरो सिबाल मयागी शब्रू असिना वांग कया कया हंग पाउखुमदी मा खतन खंगदी Lùi vào nét ra bài Lùi Cô thốt ra kia cô Dạ Bia ba, se, sa pai si bungo. Ôi mà Sa thắc chi se. Se, sa pai. Bia ba, Ma Yare Ay ngasay Glucose ta tuti Maruk kuma Nahan makay Ay Lekang charaba Mallaba kaasida Nangi Purnimagi portrait ase Laiting lambat Ngasidagiti Nangi Ningtisana laiting laba kaatuda Nangi Purnimagi portrait asina laiting oiguro maro भाई नंग चुरुन पारोन याम लो ले भाई आई चनिंग का दौरे भाई Joy roll di nate Maro Punsigi oina Laiminagadaba sunata basida Karigino Adu hatu chaningi sibo Ha Karigino Tai mo ba? Hatang di pothabiu ba? Ha Aksang do. Iyam lo wa batari ba? Hoi Ay Potharak पोथारो भाई Ay Potharak अदुदी मतम जु थेंजे ले मा खोय मुख यौनो तो जरे की मा Salo salo. खोय मा भाई अदुदी खोय मुख यौनो तो रगे हये मु लाके भाई भाई मोबा भाई मोबा तुम मबो भाई Kari haiba तुम मबो Ha खोय मुख यौनो तो रगे Ha अमुक यौ रगे Yoro yo हये मु लाके बको Maro Nakoy anigi punsi Nunga yay pabata sarap hoyo ko खोय Yoro yo 여르게 글쎄 나 아이 동안 갈 먹이 거 Maro Amuk talag ko Maro 그이 도래 봐 Nangi Purnimagi portrait se Ah. Ubikro Maro
이마 튕겨게 라. Tama ba? Ay, tsalugin ka. Sagot. Nan lumayay pa ng panuoyo ko. Laki mo. Kayo re. Ay. Karisyo tao di ma. Ma, 하요. 이제는 거리 봐. 이마다 하요. 통어세 아무것도 탱진 비우고 이마. 튕전게. 이마 통 튕전게. Ma. 미안해. 가리샤게게. Ay, Mano tayo. kanina to sani. Ma, 하요. ay, ko kasi ubudayam na wari, ma. Imagi, mola ba tampak tagda, amukta tangkat piyo ba ima. Imagi tampak tagda, amukta tangkat piyo. 하요. Asyuko'y mamatamase. Imagi tampak tagdam mon kangal naman kuirete ko ima. Nasidi, nasyagi, awa ba numay tabang punama kokre ima. 이마기 본거. I- 이마기만 이마 또. Ima, ima, 하요. 이제는 거리 봐. 뭐지 하요. nasidi, 이마다 하요. nasidi, imana ay buhay po ngay dagi. Imagi ko'y tumnaraman si Mandagi. Nasagi min imo bahay na nung sinagaw mo daw. Amuk tataki balay di ma. Nasidi, ma. Imagi ko'y tumnaraman si Mandagi. Amuk tadi nung sinagaw mo ba ima. Ma, ay artist के punsidagi lab na laikrake ima. 이마기 보고. Ima, 하요. taibang pahan magkana na sulay ng drama. Tilkang mayangi pothana pam oiraba. Isel lek krabaturen kumbade ima. Isel lek krabaturen. Isel Mane. krabaturen. 마네 이마이 짝이 분시네 이셀랩 크라바 분시네
isilip ka naman sila. Kano? Jagi masyasi di pungging ingkre na. Imagi bungo. Si imana kong si kumo si mitpango. Imagi bungo mitpango. Kana-kanalay bagi. Kana-kanalay bagi. Kisya kanino mataw kre. Kana-kanalay bagi. Kana-kanalay bagi magtalapiyo. Imagi bungo. Imagi bungo. Masibawa na. Isagi mingsil. Wasindo na imana tambani. Ngasini isagi mingsil imana. Mapungpahan ako ke. Imagi mo nga ng kumuko. Imagi mo ba?